Det Karbi Anglong Kirantang Hontain ko ra pliang bong lag isi sosial muluk COVID-19 na keso kelong apai kelia sonsi asam ang kangalong amat setami arnivan pan pli tokbor pli ra sirkep an COVID-19 na keso kelong apai longpon bom lang. Lason thotsi Karbi Anglong District along setami ke do ke tha kachere ka pen kamatha kranga jok non malom pardun ron pen arnivan amat si COVID-19 na keso avur klang bom asonsi thek onlong lo. Lason si kiramtangar ko ini bhai kep arni rapid antigen test ke en ponalong bang pharo trok ra trok si kep ra trok apen RT-PCR along pen bang thom kep ra trok si an en ponlo. Laso teng pen rapid antigen test along pen bang phokep ra pho an COVID-19 na ke sobur ke long do na phai klang ponlo. La pen RT-PCR along pen abang ke inu ra phanta long pon pe. Kelong tangatuma phan institutional quarantine along inut ke thon dam pen non an bang troksi kebra ke thoman pleng tang la pen covid care center along bang krehini ke thon dam pen bang inkora ke thoman pleng tang lo covid ase kelanga boha along bang thom kebra trok ke thon dam pen kaddo kabe bang phokebra trok la pen home quarantine along bang trok ke thon dam pen kaddo kabe bang kre troksi an le tang lo Karbi Anglong arlo non an kaddo kabe bang pharo isira trokebra sirkepan covid-19 ke so avur ke longa phai long tang lo Kedam tangar ko ini phai kep arni block wise ateng pen langdam pulote bokajan block primary health center along pen bang kep raisi chokehola block primary health center along pen bang hini hauraghat block primary health center along pen inut Bipur railway station along pen bang kre isi tuma phan covid akiso ke long do na thek long pon Karbi Anglong District along COVID-19 avur kangdang pen kapajok ponjia phan rada tum kachire pen kidu akinang sor athe det piadang along labangso covid akiso avur ingdang thu bomlo labanan parta omicron setami kangdang bom pen ajok Tamil Nadu habar along abangki lockdown setami phaponang koklo lasinang li inut kachire pen ajok kaddu kabia phan pajok pon on News report Karbi Anglong Live